Iha munisípiu Bobonaro, Sentru Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, MSSI Bobonaro, apoiu ai-han nesesidade báziku ba família kbiit-laek ida iha aldeia Lotan, área Badut Mean, suku Batugade, postu administrativu Balibo. Ita akompaña tan Belun Humberto dos Santos. Diretór interinu Sentru Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, MSSI, munisípiu Bobonaro, Miguel Alcino Mariano hateten, apoiu ne'e oferese hafoin simu pedidu husi lideransa komunitáriu suku Batugade. Miguel Alcino Mariano dehan, pedidu barak maka Sentru Solidariedade Sosiál simu ona no sei bá halo verifikasaun dadus molok distribui ai-han ruma. Mai bazeia ba pedidu, pedidu ne'e maka husi xefe suku Batugade nian, katak iha komunidade balu ne'e maka presiza tebes MSF liu sentru ne'e tulun. Entaun bazeia ba pedidu ne'e maka iha, ami mai lori apoiu ne'e mai. I apoiu ne'e hanesan tuir stok ne'e maka ami iha, katak ami iha stok ne'e uitoan foos, foos uitoan, depois iha balde, iha hena, hena balu ne'ebé mak iha, biti, no mós iha masa lori-kuri-been nian. Família kbiit-laek Manuel Soares agradese, tanba apoiu ne'e bele sustenta sira-nia moris. Ohin bahasa Moromotulu ne'e ami susah, ada ne'e estadu mai haree ona, maibé ami la sente hanesan kontente uitoan. Loos, ami hirus mós lae, ami ko'alia aat mós lae. Mai ona ne'e ami simu ha'u liman rua kontente. Xefe suku Batugade, Januário Moisés hateten, lideransa komunitáriu suku nia servisu maka identifika família vulneravel atu hetan apoiu husi governu. Mak bá husu apoiu autoridade suku, autoridade postu, maibé ami hanesan autoridade, ami tau matan ba sira, haree sira, oinsá para verifika sira, atu bele hetan ajuda ruma husi diresaun kompeténsia, hanesan sosiál, solidariedade sosiál, maibé ohin loron solidariedade sosiál ita mai ona iha fatin ba ita-nia vulneravel. Entretantu, ai-han nesesidade báziku ne'ebé apoiu, foos, saka rua ho marka MTCI, sasán dapur, hand sanitizer, biti, manta no sira seluk tan. Husi fronteira Bobonaro, Humberto dos Santos, ba RTTL.